Oder? Natürlich. Oder bei Jesus leben. Amen. Wenn Jesus lebt, wir leben auch. Ich habe eine super Nachricht, eine wunderbare Nachricht für dich heute. Je peux t'encourager. Je peux t'encourager. Ich möchte dich ermutigen, liebe Heidi. La décision que tu as prise pour suivre Jésus Die Entscheidung, die du getroffen hast, um Jesus zu folgen, est la plus meilleure décision. ist die beste Entscheidung. La mort n'a jamais été devant nous, derrière nous. Der Tod ist nicht etwas, was in der Ferne ist, weit vor uns oder hinter uns oder C'est sonst. toujours à côté de nous. Der Tod ist immer neben uns. Quelqu'un peut traverser ça simplement à tout moment. Und diese Grenze zum Jenseits könnten wir jeden Moment überqueren. C'est pour cela, donner la vie à Christ, Und deswegen c'est une décision la sage plus ich, grande, la plus meilleure die Entscheidung, sein Leben pour un Jesus homme zu de faire geben, sur la ist terre. die allerwichtigste, die wir treffen müssen. Alléluia. Notre thème de ce dimanche Unser Thema diesen Sonntag: est comment apporter un changement dans notre vie. Wie können wir eine Veränderung in unserem Leben herbeiführen? L'homme doit connaître un changement. Denn wir brauchen eine Veränderung. L'homme ne doit pas rester la même chose. Als Menschen sollen wir nicht immer genauso bleiben, wie wir sind. Il faut qu'il y ait un changement. Wir brauchen eine Veränderung. Je sais que quand je pose des questions, il y a des gens qui sont souffrus de l'éternel souvenir de leur vie. Und wenn ich immer diese Frage stelle, dann gibt es immer Leute, die sagen, ich bin perfekt zufrieden mit meinem Leben. Là, c'est wunderbar. C'est merveilleux. Que le Seigneur te bénisse. Gott segne dich. Mais il faut qu'il y ait un changement dans la vie d'une personne. Aber was wir brauchen, und Je wonach dis bien un changement radical. wir wollen eine radikale Veränderung in unserem Leben. Alléluia. Il y a un chemin à suivre. Und dazu müssen wir einem Weg folgen. Toute chose est égale à lui-même. Nous devons aller sur le chemin où Dieu nous a montré. Denn wir müssen dem Weg folgen, den Gott vor uns gelegt hat, den Gott uns gezeigt hat. La vie chrétienne Das christliche Leben est une vie surnaturelle. ist ein übernatürliches Leben. Il est difficile de vouloir de soi-même de mener la vie chrétienne par ta propre force Und wir können dieses geistliche, christliche Leben nicht aus eigener Kraft herausführen. et de faire semblant de vivre une vie que tu es incapable de vivre toi-même. Und wenn wir es versuchen würden, dieses geistliche Leben aus eigener Kraft herauszuführen, würden wir nur so tun, als ob. Si tu n'es pas millionnaire ou milliardaire, Wenn du kein Millionär, keine Millionärin tu bist, ne peux pas vivre la vie d'un milliardaire. dann solltest du nicht versuchen, dich als Millionärin auszugeben. De toi-même. Solltest du nicht versuchen, aus eigener Kraft heraus es dir einzubilden. Je te jure, Ich sage es dir. tu ne peux pas faire une semaine. Du würdest es nicht eine Woche durchhalten. Tu serais complètement, je dis, je ne sais pas le mot, complètement détruite. Würdest du einfach deine Existenz ruinieren. Vous comprenez? Un petit déjeuner est millionnaire. Wenn du auch nur versuchen würdest zu frühstücken wie ein Millionär, Un petit déjeuner millionnaire équivaut à toute meine Gehalt vom Monat. hättest du schon dein ganzes Monatsgehalt ausgegeben. Das heißt, ich bezahle nicht meine Wohnung, ich bezahle kein Telefon, keine Essen, keine alles. Nur einen Monat, nur ein Tag, dein ganzes Leben Wasser. Si tu veux essayer de vivre comme une millionnaire, seulement un jour tu vas dépenser tout ce que tu as, ça finira. La vie chrétienne Das christliche est une Leben vie divine. ist ein göttliches Leben. La vie divine Und dieses göttliche Leben dépend de Dieu, hängt von Gott dépend de ab, sa parole, hängt du von seinem Saint-Esprit Wort, et de Jésus-Christ. hängt vom Heiligen Geist und Jesus Christus
Et c'est une vie que Dieu lui-même donne. Es ist Alors, ein Leben, das nur Gott den Menschen geben kann. un homme qui est fragile, Und wir Menschen sind zerbrechlich. un homme impuissant, Wir aus uns selbst heraus haben keine Macht. aucun être humain sur la terre, malgré sa bonne volonté, ne pouvait pas le faire et vivre cette vie chrétienne sans suivre l'ordre et les règles de Dieu. Es liegt nicht in unserer Macht, aus uns selbst heraus ein christliches Leben zu führen. Wir sind darauf angewiesen, dass Gott selbst es in uns schafft, durch sein Wort. C'est pour ça que vous voyez qu'il y a des pasteurs qui abandonnent. Und deswegen sehen wir viele Pastoren, die aufgeben. Quand on est pasteur, Wenn du Pastor bist, quand on est ordonné pasteur, als Pastor on va ordiniert, mourir pasteur. dann wirst du dein Leben lang Pastor sein. Pourquoi beaucoup abandonnent? Wie kann es sein, dass viele aufgeben? Et moi-même, j'ai vu dans mes yeux beaucoup de pasteurs qui étaient grands, soi-disant grands pasteurs, avec des grandes églises, ils l'ont abandonné. Als große Pastoren verkauft, in großen Gemeinden gepredigt, aber eines Tages aufgegeben. Ils sont païens comme les païens aujourd'hui dans la rue. Und mit aufgeben meine ich, sie leben wie Heiden. Tout simplement, Einfach nur, ils n'avaient pas la peur de Dieu. weil sie nicht die Berufung Gottes hatten. Lui-même s'est fait pasteur Sie haben sich selbst avec sa propre force. Sie haben aus eigener Kraft heraus versucht zu Et il a été épuisé. Und dann sind sie ans Ende ihrer Kraft gekommen. Ne fais jamais semblant dans ta vie spirituelle Also im geistlichen Leben sollst du niemals so tun, als ob. que tu es très fort. Sollst du dich nie präsentieren, als wärest du stark. Alléluia. Comment un homme fragile, inconstant devient un puissant témoin? Wie können schwache Menschen zu mächtigen Zeugen werden? La Bible nous dit ceci dans le livre de Jean 1, au verset 41 à 42. Wir lesen in der Bibel in Johannes 1. Nous commençons à 40 jusqu'à 42. 40 bis 42. André, frère de Simon-Pierre, était l'un des deux qui avait attendu les paroles des gens et qui avait suivi Jésus. Ce fut lui qui rencontra le premier, son frère Simon, et lui dit: nous avons trouvé le Messie, ce qui signifie Christ. Et il les conduisit vers Jésus. Jésus l'ayant regardé dit: tu es Simon, fils de Jonas, tu seras appelé Képha, ce qui signifie Pierre. Andreas, der Bruder des Simon Petrus, war einer der beiden, die das Wort des Johannes gehört hatten und Jesus gefolgt waren. Dieser traf zuerst seinen Bruder Simon und sagte zu ihm: wir haben den Messias gefunden. Messias heißt übersetzt der Gesalbte, Christus. Er führte ihn zu Jesus. Jesus blickte ihn an und sagte: du bist Simon, der Sohn des Johannes. Du sollst Kephas heißen. Kephas bedeutet Fels. Petrus. Alléluia. André a conduit Simon vers Jésus. Andreas führte Simon zu Jesus. Jésus regarda Simon. Und Jesus sah Simon. Et je vais te dire, non seulement qu'il a regardé Simon, Jésus te regarde toi-même ce dimanche encore. Und nicht nur sah Jesus Simon an, heute sieht er dich an. Amen. Amen. Il te regarde. Er sieht dich an. Et le regard de Jésus est profond. Und wenn Jesus dich ansieht, schaut er bis in die Tiefe hinein. Le regard de Jésus n'est pas comme ceux des prophètes. Er sieht Menschen nicht wie andere Menschen, seien es auch Propheten. Nous prenons ce prophète Samuel, Wie der Prophet Samuel, qui a vu les grands frères de David, der le die diable. älteren Brüder David Un sah, homme Elia, costaud, un homme bien habillé, un homme puissant. Kräftig. Il le voit bien, mais voici celui-ci qui peut être le roi. Das muss der König sein. Dieu ne regarde pas vos habits Aber Gott schaut nicht auf unsere Kleider. ou vos titres Er schaut nicht auf
Elle regarde au-delà de ce que les hommes voient de toi. Er sieht weit über das hinaus, was die Menschen in dir sehen. Je sais, beaucoup ont des difficultés. Und ich weiß, dass viele Vous Schwierigkeiten pensez qu'est-ce que les gens voient de moi? Ihr denkt, was werden andere über mich denken? Est-ce qu'ils connaissent ma faiblesse? Ils veulent mes faiblesses? Werden sie meine Schwächen, meine Fehler Est-ce qu'ils sehen? me respectent? Werden sie Respekt vor mir haben? Mais la plus grande question que tu dois se Das ist poser, doch die wichtigste Frage, die du dir stellen c'est sollst. que Dieu voit de toi. Was sieht Gott in dir? Quand tu découvres Und wenn du das ce entdeckst, que Dieu wenn du voit de entdeckst, toi, was de ton Gott avenir, in dir sieht, die Zukunft, die er dir gegeben hat, tu seras un homme plus heureux du monde. dann wirst du der glücklichste Mann, die glücklichste Frau der Welt. Alléluia. Amen. Parce que quand il a rencontré Simon, Denn als Jesus Petrus sah, Jésus voyait aussi son futur divin. er sah Simon, aber er sah auch seine Zukunft. Jésus dit, tu es Simon, fils de Jonas. Du bist Simon, Sohn des Johannes. C'était son identité naturelle. Das war seine Identität in der Welt. Jésus lui a rencontré comme Simon. Jesus traf ihn als Simon. Toi aussi, Dieu t'a rencontré comme tu étais et comme tu es là. Dich traf Gott genauso wie du warst. L'homme fragile, Als zerbrechliche Person. fragilité morale, Emotional, fragilité spirituelle, geistlich, fragilité dans tous les domaines. in allen Bereichen des Lebens zerbrechlich oder sogar gebrochen. Mais Jésus ne peut pas te laisser dans cet état Aber Jesus qui t'a rencontré. wird dich niemals einfach so in diesem Zustand lassen. S'il nous laisse dans cet état, Wenn es dabei bleiben würde, Jésus échouera lamentablement dans sa mission. hätte Jesus in seiner Mission versagt. Il est venu pour te changer. Aber er ist gekommen, um dich zu C'est verändern. lui le changement. Er selbst ist die Veränderung. Alléluia. Halleluja. Jésus regarda Simon Er sah Simon et lui dit, und sagte, tu es Simon, du bist Simon. mais ton identité Aber future, deine zukünftige tu Identität seras appelé Képha, qui signifie pierre. sollst Kephas heißen. Das bedeutet Fels. Aujourd'hui, tu es pêcheur de poissons, Heute bist du ein Fischer. mais moi je vois que ton identité future, tu seras pêcheur d'hommes. Sehe schon deine Zukunft. Du wirst ein Menschenfischer sein. Alléluia. Halleluja. Une transformation. Eine Transformation. C'est le Jésus Allein qui Jesus transforme. transformiert. Et l'homme doit connaître cette transformation. Und wir als Menschen müssen ebenfalls zu dieser Transformation gelangen. J'insiste, Ich on ne bestehe peut jamais aller rester à l'église pendant des mois sans changement dans la vie. dass du auch nur monatelang in eine Gemeinde gehst, ohne dass eine Veränderung Das ist in nicht deinem Leben möglich. stattfindet. Das kann nicht sein. Alléluia. Halleluja. Romains, Wir lesen in Römer, Romains 4, 4, au verset 17. Vers 17. J'étais établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre Père devant celui auquel il a cru. Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont pas, point comme si elles étaient. Ich habe dich zum Vater vieler Völker bestimmt. Er ist unser aller Vater vor Gott, dem er geglaubt hat. Dem Gott, der die Toten lebendig macht und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Alléluia. Cette merveilleuse parole a été donnée à un homme âgé de plus de 75 ans. Diese wunderbaren Worte ergingen an einen alten Mann, der schon über 75 Jahre alt war. Appelé Abraham. Er hieß Abraham. Peut-être Abraham prit cette déclaration de Dieu pour une illusion. Vielleicht hielt Gott diese Verkündigung, diese Worte Gottes für Einbildung. L'un des mauvais rêves de sa vie. Irgendein komischer Traum. Et pourtant ces paroles se sont réalisées. Doch diese Worte haben sich erfüllt. Et toi et moi, nous sommes une partie du fruit de leur accomplissement. Und wir, du und ich heute, wir sind ein Teil dieser Erfüllung. Le processus de changement Und de der l'homme. Veränderungsprozess im Menschen. Et dans le même chapitre, dans le verset 19, la Bible dit, et sa
faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était déjà usé, puisqu'il avait près de 100 ans, et que Sarah n'était plus en état d'avoir, des enfants. Ohne im Glauben schwach zu werden, war er, der fast 100-Jährige, sich bewusst, dass sein Leib und auch Sarahs Mutterschoß erstorben waren. Mais quand je lis, mais c'est choquant même d'écrire ça comme ça, Paul. Son corps était usé. Und das schreibt Paulus hier sehr direkt. Verbraucht bedeutet, Je ne sais pas. es ist Complètement nul. Da geht nichts mehr. Paul devait écrire aussi quelque chose que non, bon, son corps, il était déjà trop un peu vieux, mais usé. Paulus schrieb nicht nur, Abraham war schon in die Jahre gekommen, er sagte, nein, sein Körper war schon verbraucht. Usé, c'est comme un habit que tu as porté, ça n'a plus de couleur. Dass du so oft getragen hast, dass es ausgeblichen ist, fadenscheinig, dass du es eigentlich nur noch, ja. Même si tu repasses rien. Egal wie oft du drüber bügelst, das geht nicht mehr, kommt nicht mehr in Form. C'était usé. Verbraucht. Les corps déjà usés d'Abraham, situation catastrophique, ne correspond pas de la réalité, de la vision que Dieu vient lui donner. Und diese Realität passte nicht zu der Verheißung, die Gott ihm gegeben hatte. Ces morts de Sarah, solution dite impossible. Und auch bei Sarah sah es nicht besser aus. Schlussfolgerung unmöglich. Je veux que tu comprennes une chose. Und ich möchte, dass du verstehst. Nous ne pouvons pas fermer les yeux Wir können nicht die et Augen de faire comme si les problèmes n'existaient pas. so tun, als existierten die Probleme nicht. Non, les problèmes existent dans la vie de l'homme. Probleme können auftreten im Leben eines jeden Menschen. Cet problème est réel. Und diese Probleme sind real. Mais, Aber mon frère, ma soeur, meine Schwester, refusez d'ouvrir un compte pour créditer le diable avec un corps usé. wir sollen im Anbetracht dieser Probleme nicht dem Teufel Raum geben. Abraham et Sarah ont refusé Abraham und Sarah weigerten sich, de créditer le diable avec un corps usé et 5 morts de Sarah. im Anbetracht dieser Probleme dem Teufel Raum zu geben. Ce que nous devons faire, Das, was wir tun müssen, croyez simplement que Dieu est fidèle ist zu glauben, dass Gott treu ist. et qu'il est capable de donner la vie à votre destinée morte. Dass er unserer toten Bestimmung neues Leben einhauchen kann. À votre situation professionnelle, à toutes les espérances, Trotz aller il Hoffnung peut donner la vie. kann Gott Leben bringen. Gardez une espérance ferme dans le Dieu de Also toute lass uns espérance. immer festhalten, voller Hoffnung, voller Glauben an den Gott aller Hoffnung. Qui doit remplir votre bouche Fülle deinen Mund mit d'un nouveau langage. einer neuen Sprache. Je dis bien d'un nouveau langage. Du sollst ganz andere Donnez Dinge gloire à reden. Dieu Du sollst Gott verherrlichen. pour le changement de votre situation en route et déjà en cours. Lobe ihn schon heute für die Veränderungen, die auf dem Weg Je ne sais pas quelle situation qui est devant ta vie, Ich weiß nicht, welche Situation in deinem Leben mais je te dis maintenant qu'il y a un changement qui est en route. dass eine Veränderung bereits auf dem Weg ist. Le Seigneur est fidèle. Der Herr ist treu. Alléluia. Halleluja. Découvrez votre destinée. Also entdeckt eure Bestimmung. La Bible dit ceci. In der Bibel steht, L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. der Herr macht dich zum Kopf und nicht zum Schwanz. La volonté de Dieu est de faire de vous un homme et une femme Der extraordinaire. Wille Gottes ist es, aus dir einen außergewöhnlichen Mann, eine außergewöhnliche Frau zu machen. Un homme et une femme ayant reçu une vision, Ein Mann oder eine Frau mit Vision équipée du potentiel suffisant und ausgestattet mit allem Potenzial, et de la provision nécessaire mit allem, was nötig ist, pour accomplir le plan de Dieu pour sa vie. um den Plan Gottes für dein Leben zu erfüllen. Alléluia. Halleluja. Vous savez ce qui me révolutionne, c'est que les croyants n'ont même pas de vision. Aber was mich überrascht ist, dass die Christen heute, viele Gläubige, haben keine Vision. Les païens même ont des visions. Wohingegen viele Ungläubige eine
gens qui tu crois que c'est impossible, mais ils sont là avec cette vision et ils accomplissent cette vision. Und sie glauben fest daran, auch wenn es unmöglich scheint. Sie arbeiten hart und erreichen ihr Ziel. J'ai été encouragé vraiment de la situation qui s'est passée au Sénégal. Und ich war ermutigt von etwas, was im Senegal passiert ist. Nous attendons seulement que Joseph était en prison et puis dans le trône. Wir erzählen immer die Geschichte aus der Bibel, wie Josef im Gefängnis war und dann plötzlich zum Nous Pharao. pensons seulement c'est la Bible. Und wir glauben, sowas gibt es nur in der Mais il y a la réalité aujourd'hui. Aber das gibt es sogar heute. Ces deux garçons étaient en prison, 10 jours sortis en prison, il est président de la République et l'autre est ministre. Und 10 Tage später war einer Präsident Au Sénégal. und Minister. Im Senegal. Et ce ne sont pas des gens qui ont des titres académiques. Und das waren Leute, die nicht besonders gebildet waren, keine akademischen Abschlüsse. Ils ont fait de normales études de finances et quoi. Sie waren Finanzamt. haben eine Ausbildung gemacht. Vous pouvez vous imaginer, ici en Allemagne, quelqu'un qui vient de la finance, sofort, il est cancer. Also ist das normal, jemand, der im Finanzamt arbeitet mit einer Ausbildung, dann plötzlich Kanzler wird? Ils ont des visions. Aber diese Männer hatten eine Vision. Quelle est ta vision? Ich frage dich, was ist deine Vision? Tu peux dire oui. Du betest zu Gott, Qu'est-ce que tu veux faire avec Dieu? aber was genau willst du erreichen? Quelle est la vision que tu as pour ta vie? Welche Vision hast du für dein Leben? Vous avez une mission accomplie sur cette terre. Und auch du hast eine Vision, die du erfüllen sollst in diesem Leben, in Il n'y a personne d'autre der Welt, hier auf der Erde. que vous. Es ist eine Vision, die kein anderer, Toi, tu es toi. kein anderer für dich oder an Tu n'es pas deiner copie de quelqu'un d'autre. Du bist doch nicht die Kopie einer anderen. Tu n'as pas besoin de ça. Il y a une chose, il y a une mission que tu dois Du atteindre, hast tu eine dois eigene accomplir. Vision, die du erfüllen sollst. Eine eigene Berufung. Alléluia. Halleluja. Jésus n'avait aucun doute sur son leadership. Jesus zweifelte niemals an seiner Führungsrolle. Jésus dit ceci, Er sagte, je suis né ich bin geboren et je suis venu dans le monde und in die Welt gekommen, pour rendre témoignage à la um vérité. Zeugnis abzulegen für die Wahrheit. Il connaît exactement. Er wusste ganz genau, Il wer était er prêt war, d'aller sur la croix parce qu'il connaît sa warum er vision. in die Welt gekommen ist. Er war bereit, ans Kreuz zu gehen, weil er ganz genau wusste, was seine Toi, tu n'as Vision jamais été prêt d'aller à la croix parce que tu ne connais pas la vision. Du warst noch nie bereit, ans Kreuz zu gehen, weil du die Vision noch nicht erkannt hast, die Gott für dich hat. Tu vois que toutes les choses sont là-bas, tu vas s'asseoir comme ça, comme tu passes sous mangue, le mangue tombe dans la tête et tu manges. Du meinst, alles wird sich schon ergeben, du läufst einfach fröhlich unter dem Baum entlang und zack, fällt dir eine reife Mango auf den Kopf. Alléluia. Donc, comment ça se fait? Aber Les chrétiens doivent se réveiller. Un chrétien doit veiller. Christen, wir müssen aufwachen, wir müssen wach sein. Les chrétiens abandonnent plus simple, rapide. Warum geben Christen immer so schnell auf? Als allererste geben sie auf. Ja. Mais les gens n'abandonnent pas. Wohingegen viele Ungläubige nicht so leicht aufgeben. Je vais vous dire la vérité. Also ich möchte es euch ganz Si ehrlich je suis sagen, honnête. wenn ich ehrlich bin, Peut-être si c'était moi aussi, j'abandonne. wenn ich es gewesen wäre, hätte ich vielleicht auch schon Vous aufgegeben. savez, les gens comme Trump, Aber Leute wie Trump, vous comprenez? Il laisse keine chance. C'est-à-dire que personne ne veut de lui. keiner mag ihn. Mais son objectif est de revenir président. Aber sein Ziel ist, wieder Präsident zu Et werden. il a dit que je reviendrai. Je reviendrai. Und er kündigt das an, dass er wiederkommen wird. On va rentrer, il a dit qu'on va rentrer d'une autre manière. Dass er Égal. wieder ins Weiße Vous Haus comprenez? einziehen wird. Hein? Aujourd'hui, il est confirmé comme candidat présidentiel. Und heute ist er Kandidat der Republikaner. Mais regardez-nous les chrétiens qui sont les bénis, sont déjà les Und die bénis. Christen, die wir uns gläubig oder lebendig nennen. Eine kleine Dinge Vitera. Wenn eine kleine Auf Boden Schwierigkeit fährt alles vorbei. fallen schon auf den Boden, unser Glauben Nein, kann man nicht sein. zerspringt Kann und man nicht sein. Die ganze Welt ist untergegangen. Nein, Das nein. kann doch nicht sein. Nein. Alléluia. Amen. Dieu a besoin de révolutionnaires. Gott braucht Revolutionäre. Jésus dit, Jesus sprach, je suis né ich bin et je suis geboren, venu dans le monde in die Welt pour rendre témoignage Zeugnis à la abzulegen vérité. für die Wahrheit.
Demandez comme Abraham un aperçu de la vision de Dieu pour vous-même. Lasst uns wie Abraham bitten um einen Vorgeschmack, einen kleinen Blick auf die Bestimmung, die uns erwartet. Abraham attendit la vision avec confiance. Abraham wartete, dass sich diese Bestimmung in seinem Leben erfüllt. Er wartete im Vertrauen. Et elle se réalisa pour lui. Und das Versprechen wurde wahr. Dieu a une vision pour vous. Gott hat eine Vision für dich. C'est sûr et certain. Und es ist sicher. Activez le potentiel que Dieu a déjà mis en vous. Aktiviere das Potenzial, das Gott bereits in dich hineingelegt hat. Gédéon lui-même pensait qu'il était important pour accomplir la mission de délivrance que Dieu lui a donnée. Gédéon. Non, Gédéon pensait qu'il était important pour accomplir la mission de délivrance que Dieu lui a donnée. Und Gideon wusste, dass er eine besondere Bestimmung mit Gott erfüllen sollte. C'est pour cela, Gédéon s'écrit, il demanda à Dieu, avec quoi délivrerai-je Israël? Aber er fragte Gott, wie könnte ich das tun? Womit sollte ich das Volk Israel befreien? Et la réponse de Dieu est claire Und die Antwort Gottes war klar. et ferme. Er war entschlossen. Va Er sagte, avec cette force que tu as. geh in dieser deiner Kraft. Toi aussi, tu as une force. Auch du hast eine Kraft. Tu as beaucoup de qualités en toi. Du hast viele Stärken, viele Talente. Tu peux faire. Auch du kannst es tun. Tu en as. Du kannst es. Est-ce que tu connais un que tu en as? Aber kennst du deine Stärken? Ou bien tu crois que tu étais venu seulement sur la terre pour acclamer tout le monde? Oder glaubst du etwa, du bist in die Welt gekommen, nur um zu anderen zu klatschen? Alléluia. Halleluja. Nous avons besoin de révolutionnaires. Wir brauchen hier Revolutionäre. Ce moment, c'est un moment de révolution. Diese Zeit ist eine Zeit, in der wir wirklich alles geben Le changement ne viendra pas dans ta vie si tu ne révolutionnes Eine pas. Veränderung wird niemals geschehen, wenn es nicht in unserem Kopf zuerst geschieht. Jamais. Niemals. Et Dieu est content avec des gens qui se révolutionnent. Und Gott ist zufrieden, wenn wir uns revolutionieren. Gédéon dit, Gideon sagte, comment je vais délivrer les enfants d'Israël? womit könnte ich das Volk befreien? Dieu, sa réponse ne tarde pas, il va avec ce que tu as. Und Gott sagte, geh genau so, wie du bist. Mit Tu as la bouche et la Du parole. hast einen Mund, du hast Worte in Tu as la deinem Bible dans ta maison. eine Bibel in deiner Hand. Tu as l'intelligence. Du bist intelligent. Tu peux tout faire. Du kannst alles tun. Alléluia. Halleluja. Alors, comment ça se passera? Wie soll das geschehen? Des questions comme Marie. Genauso wie Maria fragt. On lui dit que tu auras un enfant. Comment ça Du se wirst passera? ein Kind empfangen. Est-ce que celui qui a envoyé là, je ne connais pas ce qui va se passer? Glaubst du, dass der den Engel geschickt hat, nicht weiß, wie das geschehen Non, il connaît. Er weiß es. Mais elle s'est réveillée. Und auch dann machte Maria sich bereit. Sie Oh, mais sagte, comment ça? Si celui qui a dit la parole est Dieu, oui, wenn der j'accepte. das Wort ist, spricht, dann nehme ich dieses Wort einfach an. Amen, so sei es. Et l'ange quitta Marie. Et l'ange quitta Marie. Et Jésus entra. Und im nächsten Moment empfing sie Jesus. Alléluia. Halleluja. Donc, comment ça va se passer? Wie soll das geschehen? Tu as vu comment je das mache? Wie könnte ich das machen? Il se passe ce qui se voit en Ich France. weiß nicht, Il se dit à moi. Il se dit à moi. Lève les guerres de l'Isdia. C'est Dieu qui détermine l'état de toutes choses. Das Morgen ist nicht in unserer Hand. Gott setzt die Zeiten in unserem Leben fest. Tu as le Saint-Esprit. Du hast den Tu as la parole. und du Tu hast as das Wort Jésus. Gottes. Du hast Jesus. Toutes les choses sont possibles à celui qui Alles croit. möglich, dem der glaubt. Alléluia. Halleluja. Il y a des choses que tu vas atteindre. Und es gibt Dinge, die du erreichen wirst. Réveille-toi. Wach auf. Je crois que Seigneur voulait attendre. Oh non, je vais envoyer les anges pour que les gens t'accompagnent, pour que les gens te fassent. Non, il a dit une chose qui était claire. Suivez-moi bien. Suivez-moi. Je veux que les choses entrent en toi. Also hör mir zu, das ist wirklich wichtig. Les
les questions de Gédéon, ce sont des questions que tous nous posons. Comment ça va se passer? Die Gideon an Gott richtete, zeigt, wie wir alle denken. Je vais commencer comment? Wo soll ich anfangen? Wie kann ich Commencer das avec schaffen? ce que tu as. Fang einfach an mit dem, was du hast. Alléluia. Halleluja. Commencez de ce que tu as. Fang an mit dem, was du hast. Gloire à Dieu. Gelobet sei der Herr. Par la présence du Saint-Esprit Die Gegenwart des Heiligen Geistes en vous, in dir vous avez toute la capacité divine hast du bereits alles, was du brauchst, pour accomplir la vision que Dieu a mise en vous. um die Vision zu erfüllen, die Gott vor dich gelegt hat. D'abord, tu dois découvrir la vision. Aber zuerst musst du diese Vision entdecken. Alléluia. Halleluja. Vous savez, quand Dieu te donne une vision, Weißt du, wenn Gott dir eine Vision gibt, quand tu vas faire autre chose que cette vision, und du dann irgendetwas anderes machst, was nicht diese Vision ist, tu as des problèmes. dann wird das nicht gehen. Es wird nicht funktionieren. Es wird zu Problemen kommen. C'est pour cela, Und ne deswegen soyez pas copie de quelqu'un. versuch niemals Kopie einer anderen Person zu sein. Il y a des gens que j'aime même la fermer dans sa maison qui ne sort même pas dans l'air. Parce que quand il va hier, quand il écoute, il copie partout, il copie tout. Il y a des gens qui je dois prendre la clé pour lui fermer, rester seulement dans sa maison. Es gibt Leute, die würde ich am liebsten einsperren in ihr Zimmer, weil sobald sie vor die Tür gehen, machen sie einfach alle Leute nach. Parce que ceux qui l'écoutent, ils commencent à faire ce que les gens Alles, was sie irgendwo hören oder aufschnappen, machen sie. Sie kopieren Also, ständig bitte. andere. Vous savez, Weißt du, moi je suis un révolutionnaire. ich bin Revolutionär. Ce que je pense Was ich que denke, c'est une vision de Dieu, ist, nous pouvons rester toute la journée ici. da können wir den ganzen Tag hier Tu sein. peux aussi me raconter tout ce que tu Da vis. kannst du mir erzählen, was du willst. Hier rein, hier raus. Ça va entrer ici, ça va sortir. Hier rein, hier raus. Je reste dans cette vision. Denn ich bleibe bei dieser Parce que je Vision. veux que ça va réussir. Ich bin überzeugt, dass es geschehen wird. Alléluia. Halleluja. Priez le Seigneur Wir beten zum Herrn. et attendez avec Wir confiance warten im Vertrauen, la manifestation de la vision. dass diese Vision sich manifestiert. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine ne Schwester, laissez pas les paroles de votre bouche tuer votre destinée. lass nicht zu, dass die Worte aus deinem eigenen Mund deine Bestimmung zunichte machen. Amen. Ce n'est même pas les sorcelleries, ce n'est même pas des quoi, c'est vous-même qui êtes responsables de tuer la vision de Dieu dans vos bouches. Nein, wenn wir es selber sind, die mit unseren eigenen Worten die Mission Gottes, die Bestimmung Gottes zunichte machen. Comment tu peux se réveiller le matin, maudire toute ta vie et toute ta journée? Was bedeutet Comment das? ça? Wenn wir schon morgens aufstehen und unseren Tag verfluchen. Il y a des gens qui proclament que non, aujourd'hui, je n'ai pas de bonne humeur. Leute, die morgens aufstehen und Was sagen, ist das? heute ist nicht mein Tag. Was Heute ist habe das? ich schlechte Was Laune. ist das? C'est quoi? Dieu avait dit, Gott hat tout gesagt, ce que j'avais créé est bon. alles, was er erschaffen hat, ist gut. Lundi est bon, mardi est bon, mercredi est bon, jeudi est bon, vendredi est bon, samedi est bon, dimanche est bon. Sonntag. Exactement, d'où vient heute ist nämlich mein Tag. Nicht mein Tag. Ja. Si Dieu voulait te bénir aujourd'hui, Was ist, wenn Gott dich heute segnen will? tu dis c'est Aber du sagst, heute ist arrête, nicht mein Tag. Stopp. arrête. Ça c'est pas ma journée. Heute ist nicht mein Tag. Oh mein Gott. Vous ne savez même pas ce que vous parlez dans vos bouches. Ihr wisst nicht, was ihr ausspricht und welche Macht eure Worte haben. C'est une destruction de votre propre Mit destinée. unseren eigenen Worten können wir unsere eigene Zukunft, unsere eigene Bestimmung zunichte machen. Pourquoi pas proclamer les choses? Also warum nicht gute Sachen verkündigen? Seigneur, je vois que la journée s'annonce difficile, Okay, ich habe gemerkt, dass dieser Tag schwierig begonnen hat. s'annonce mal, Es hat irgendwie schlecht begonnen. mais je sais Aber ich que tu es là. du bist Je da. sais Ich que je vais gagner. Ich werde am Ende Je sais que je vais aller au-delà. Ich weiß, ich werde es überwinden. Parce que tous les jours Denn alle Tage, sont bons et toi tu as créé. alle Tage, die Comme tu m'as réveillé ce matin, die du gemacht hast und da du mich heute aufgeweckt hast, j'ai la grâce, j'ai ta grâce. deine Gnade, stehe ich in deiner Je veux Gnade. marcher aujourd'hui par ta Ich grâce. wandle in deiner Gnade.
ma force est anéantie, auch wenn ich mit meinen Kräften meine morale est down, auch wenn ich emotional gerade mais je sais que ta grâce est là. deine Gnade genügt mir, deine Gnade ist Merci da. Seigneur parce que tu m'as Danke, exaucé. denn du hast mich erhört. Et c'est difficile. Ist das so schwer? C'est qui est simple de te maudire. Warum ist es so einfach, schlechte, böse Lisons la parole pour écouter. Lass uns Lisons das la Wort parole. hören. Allez dans le livre de Proverbes. Sprüche. Proverbe 18. 18. Proverbe 18, à partir du verset 20. Ab Vers 20. Nous lisons jusqu'au verset 24. Wir lesen bis 24. C'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasie son corps. C'est du produit de ses lèvres qui se rassasie. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera le fruit. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Le pauvre parle en suppliant et le riche répond avec dureté. Celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur, mais il est tel ami plus attaché qu'un frère. C'est Dieu. Von der Frucht seines Mundes wird ein jeder satt. Vom Ertrag seiner Lippen wird er gesättigt. Tod und Leben stehen in der Macht der Zunge. Wer sie liebevoll gebraucht, genießt ihre Frucht. Wer eine Frau gefunden hat, Glück gefunden und das Gefallen des Herrn erlangt. Flehentlich redet der Arme, der Reiche aber antwortet mit Härte. Manche Freunde führen ins Verderben. Manch ein lieber Bruder ist anhänglicher, manch ein lieber Freund ist anhänglicher als ein Bruder. Amen. C'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasie son corps. Aus den Früchten seines Mundes wird ein jeder satt. Oh, dieses Land ist zu spät. Das ist keine Satan avec les actes. Si tu déclares déjà, c'est Douze trop heures. tard. Ce n'est pas le diable, c'est toi-même. Das heißt, wie du bist zu Hause. Comme tu es à la maison, Tu regardes l'heure, du schaust auf die Uhr. il met 3 minutes, tu bousses. So, zu spät. Den Bus habe ich schon verpasst. Ich habe das diese Erfahrung selbst gemacht. 2 Minuten, ich versuche. Ich rede schnell. Mais si je pense 2 minutes, oh, je peux faire. Ich bin drin. Et je courir. Ich bin drin. Je prends le bus. Mais si tu restes à la maison, je crois que c'est tout spät. Wenn du denkst, oh, den kriege ich nicht mehr. Je vais te ouvrir les yeux. Même les secondes, tu vas rater. Même les secondes, tu vas rater. Also, wenn du denkst, den kriege ich nicht mehr. Selbst wenn du noch Zeit hast und losläufst, wirst du ihn verpassen um wenige Sekunden. Parce que tu serais là, tourner, avec déjà l'idée que j'ai raté. Denn in deinem Kopf ist es, den habe ich schon verpasst. Et tu risques de rater aussi les secondes qui arrivent. Und dann wirst du nicht nur diesen Bus verpassen, sondern auch den nächsten sogar verpassen. Warum nicht versuchen? Was hast du verliert? Was hast du verliert? Qu'est-ce que tu vas perdre? Je vais courir. Ich werde rennen. Je prends toujours le bus et le train knappe avec un train. Und ich renne und ich krieg den Bus noch. Weil es gibt nichts ab. Oder ich nehme eben den Zug, aber ich werde auf jeden Fall früher dran sein. Amen. Alléluia. Amen. Ça, c'est la mentalité de celui qui veut le succès dans sa vie. Also wir müssen die Mentalität einer Person haben, die Erfolg in ihrem Leben haben will. La mort Der Tod et la vie und das Leben sont au pouvoir de la langue. liegen auf unserer Zunge. La clé du succès. Der Schlüssel zum Erfolg. Nous sommes presque à la fin de vous en faire. Wir sind doch gleich fertig. La clé du succès. Der Schlüssel zum Erfolg. Qui aime le succès? Wer möchte Erfolg haben?
Non, une personne, deux, trois personnes. Aïe, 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 aïe. Depuis son effort, il y a des efforts Abraham. Ni man ni by aussi il sont les font positif. Depuis non Jung. Non Jung. Vie allez Jung. Psaume français. Psalm 37. Verset 3 Vers 3 jusqu'à 5. bis 5. La clé du succès. Der Schlüssel zum Erfolg. Confiez-toi en l'Éternel et pratiquez le bien. Ayez le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommandez ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Vertraue auf den Herrn und tu das Gute. Bleib wohnen im Land und bewahre Treue. Freu dich innig am Herrn, dann gibt er dir, was dein Herz begehrt. Befiehle dem Herrn deinen Weg und vertraue ihm. Er wird es fügen. Alléluia. Le succès, comme je le disais, le succès n'est pas une mangue ou une pomme mûre qui vous tombe dessus par hasard lorsque vous passez sous l'arbre. Erfolg ist nicht wie eine reife Mango, die dir auf den Kopf fällt, wenn du unter dem Baum entlangläufst. Le bonheur n'est pas un coefficient de vos désirs. Erfolg ist auch keine Kennzahl, wie viel Prozent unserer Wünsche wir bereits erfüllt haben. Le succès que vous apportera le vrai bonheur dans votre vie est étroitement lié à une foi ferme dans le Seigneur et dans sa parole. Was ich hier meine mit Erfolg und Glück, ist eng verbunden mit dem Vertrauen und dem Glauben, den wir an Gott haben. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, les circonstances quotidiennes, die täglichen Umstände, les soucis, die Sorgen, les fardeaux Sorgen des vous Lebens empêchent de voir la fidélité du Seigneur lenken uns oft davon ab, die Güte und die Treue Gottes zu sehen. et vous amènent à chercher la solution en dehors de lui et de sa parole. Verleiten uns dazu, eine Lösung oder einen Weg zu suchen außerhalb von seinem Wort. Celui qui vous a fait la promesse est fidèle. Doch der uns das Versprechen gegeben hat, ist treu. Alors tournez vos regards et vos pensées vers Dieu. Also lasst uns unseren Blick, unsere Aufmerksamkeit auf Gott richten. Apprenez de faire de l'Éternel vos délices. Lasst uns lernen, uns im Herrn zu erfreuen. N'oublie pas à réjouir son cœur. Und vergiss nicht, sein Herz zu erfreuen. Et de faire de bonnes choses pour ton Dieu. Tu gute Dinge für deinen Gott. La semaine passée, j'ai lu encore cette parole, mais c'est une parole que je lisais plusieurs fois. Letzte Woche habe ich dieses Wort noch einmal gelesen. Mais là, ça m'a encore révolutionné, ouvert encore mes yeux. Und es hat noch einmal mehr meine Augen geöffnet. Une femme Eine Frau, qui cherche à se créer quelque chose d'extraordinaire. die versuchte, etwas ganz Besonderes zu tun. Je crois qu'il avait déjà écouté ce qui s'est passé avec une autre femme. Vielleicht hatte sie schon gehört, was mit einer anderen Frau geschehen ist. Cette femme vient avec un parfum, un huile chère pour verser dans le pied de Jésus. Sie kam mit einem Gefäß voll kostbaren Öls. Il voulait à tout prix que Jésus vraiment, le cœur de Jésus soit vraiment touché. Und sie wollte, koste es, was es wolle, das Herz Jesu berühren. Et Jésus était très content. Und Jesus war mit ihrer Tat sehr Et il a fait vraiment des éloges à cette femme. Und er hat sie vor allem gelobt. Je crois que c'est si certain que l'autre femme avait écouté ça, une histoire, quelque chose comme ça. Et elle voulait encore faire plus que l'autre. Und dann hörte diese Frau das und sagte sich, ich will noch mehr tun als diese Frau. La Bible dit qu'il amenait à Jésus un parfum qu'on appelle nard. Und sie brachte ein Gefäß mit Nardeöl. C'est un parfum de prix extraordinaire. War wahrscheinlich das teuerste. Le parfum là, tu peux déjà acheter son prix à l'époque, tu achètes un grand immeuble ici à Mainz. Von diesem Geld hätte man heute hier in Mainz wahrscheinlich eine große Immobilie erwerben können. Je n'ai pas dit de me donner l'argent. Jetzt will ich nicht damit überhaupt nicht sagen, dass du mir Geld bringen
Mais je vais vous amener quelque part. Was ich sagen Quand will, vous voulez faire quelque chose à Dieu, wenn du etwas für Gott tun willst, fais quelque chose qui touche vraiment son cœur. dann versuche irgendetwas zu tun, was Mani Herzen va berührt. si halbe for God. Mach keine halben Nein, Sachen si für Gott. tu fais bien. Wenn du etwas tun willst, dann mach es mit ganzem Herzen. Alléluia. Vous savez, quand je suis allé ouvrir la porte à Jackie, Als ich heute Jackie die Tür aufgemacht habe, elle m'a dit que tu fais un bon travail ici. Tu fais un bon travail aujourd'hui pour ouvrir la porte. Yeah. sagte sie mir, oh, du machst gute Arbeit heute, die Tür aufzumachen. Elle ne savait pas comment j'avais la joie dans mon cœur. Und sie wusste nicht, wie sehr ich mich gefreut habe in diesem Moment. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Dieu ne me payera pas parce que je suis ici devant pour prêcher. Gott wird mich nicht nur belohnen, wenn ich hier vorne stehe und predige. Chaque pas, Jeden Schritt, chaque chose que je fais pour Dieu, alles, was ich für il Gott y a tue, un prix dans son cœur. wird er belohnen. C'est pour ça que vous voyez il y a des autres gens qui sont bénis, les autres ont des problèmes pour les bénédictions. Manche werden leicht gesegnet, andere werden nie gesegnet. Les bénédictions de Dieu, on l'attire vers toi. Den Segen Gottes rufst du auch in dein Leben. That's the issue to be having here. Father. Dass du Nein. schneidend in der Ecke sitzt On und tire les bénédictions de Dieu vers toi. es gibt eine bestimmte Verhaltensweise, die Gott gefällt. Quand je ouvre la porte, Wenn ich die Tür aufmache, Dieu est content. freut sich Quand Gott. je viens placer les chaises, Dieu est Wenn content. ich die Stühle aufbaue, freut sich Et Gott. Dieu note. Und er notiert es. C'est pour ça que la Bible dit, Und deswegen steht in der Bibel, tout ce que tu fais pour lui, alles, was du für ihn tust, soit avec un cœur wenn es ein et kleines quel Glas prix Wasser ist, mach es mit ganzem et dans la Herzen, joie. mach es mit reinem Herzen und mach es mit Freude. Et il y aura une bénédiction pour Und toi. dann wirst du einen Segen erlangen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Révolutionnez-vous de faire quelque chose pour ton Dieu. Also, sei auch du tatkräftig und tu etwas für deinen Gott. Réjouissez le cœur de Dieu. Erfreue sein Herz. Ayez l'amour pour votre Dieu. Und vor allem sollst du ihn lieben. Dans son service, Liebe ihn. votre obéissance à sa parole. Und durch deinen Dienst und durch dein Gehorsam zu seinem Wort. Alléluia. Halleluja. Ne faisons pas des choses seulement pour nous affirmer Und wir sollen nicht Dinge tun oder dienen, um uns selbst zu bestätigen, ou pour nous valoriser um uns selbst darzustellen ou oder aufzubauen encore pour satisfaire notre ego. für unser eigenes Ego. C'est un genre d'attitude Mit dieser Einstellung, qui sert à vos propres fins, die nur den eigenen Zielen dient, comme le bois, le foie et le charbon, cette Ève ne se décidera pas au fait du jugement à venir. wird unser Werk, unser Dienst keinen Bestand haben, sondern wie das Laub, das Stroh, das Heu verzehrt werden von dem Feuer des künftigen Gerichts. Si nous faisons toutes les choses pour Dieu, Wenn wir aber alles für Gott tun, en agissant comme sa voix indem wir handeln wie seine Stimme, et ses mains, wie seine Hände, avec son amour in seiner dans Nähe, les yeux, nous avons déjà notre récompense. dann haben wir bereits unseren Lohn. Le Seigneur me dit ceci, Und der Herr spricht zu mir. il y a le mot que tu dois écouter chaque fois dans tes Das oreilles. sind Worte, die du jeden Tag in deinen Ohren hören sollst. La parole qui sort dans la bouche de Dieu Diese Worte, pour ta vie. die Gott über dein Leben spricht. Bon,